Inge idedani sarang sami sane wangyang titiang nunas uriatian nyane duaning parikaramo jagi kekawitin. Om Swastiastu. Om Awigana Namo Sidam, Om Anubadrah Kartawiyantu Wiswata, Dumogi Peminah Sane Becik, Rauh Saking Pengidar Buana. Sane merago suci, sane dahat suci yang titiang, jero mangku ring sajabak desa Wanasari, sane dahat kusumayang titiang Bapak Perbekal desa Wanasari, lan jero bendesa adat Wanasari, sane dahat kusumayang titiang prawarta karya, punika taler para pragina, penabuh mewah sematon sarang sami sane banget tresna sihin titiang. Rasa ngayu bagia atau runing ayang titiang, majang ring ida sang yang widiwasa, duaning sangkaning asung kertawara nugrahanida, iraga sarang sami presida mepadua dana, gumanting omiletin parikrama wangini mangkin indik pementasan tari, utawi wawalen sani mapaikatan ring karya ngantaglinggih, ngusaben ini lan tawur agung ring pura kayangan pusah desa adat Wanasari, nemonin rahina anggaropon wuku langkir, pinanggal Masehi 15 Agustus warsa kalih tali 3 dumogi presiden memargi antar labda karya tur sidaning don. Ingi idedani sarang sami sane wangyang titiang, pinaka penyemrama aturan titiang jagi katoran tabuh perong condong saking kumpulan gong tengah kerambitan, inggih galah ketur durusang.
Inggih dedane sareng sami sane banget tresna sehenti tiang. Punika yuwawu penampilan saking kumpulan Gong Tengah Kerambitan. Sane mangkin idedane jagi iring titiang. Miar sayang tabuh petegak langon saking Sanggar Naya Genggong. Majeng ring penabuh mangde sayage. Yening sampun siaga. Inggih galakatur duresang.
Inggih dadane sareng sami sanewangi yang titiang punika iwawi raga sareng sami sampun miar sayang tabuh saking Sanggar Nayo Genggong. Sanemangkin jagi kelanturan antuk tari Selat Segara saking Banjar Wanasari Tengah, Majang Ring Pragina lan Penabuh Mangde Sayaga. Inggih majang ring praginelan penabuh yening sampun sayaga galah katur durusang.
Inggih idedani sareng sami sanewang yang titiang. Inggih punika iwau penampilan tari Selat Segara saking Banjar Wanasari Tengah. Inggih dedane soni mangkin idedane sareng sami jagi iring titiang miar sayang sesolahan Puspanjali saking Banjar Wanasari Belodan. Majeng ring perginelan penabuh mangde sayaga. Inggih majeng ring perginelan penabuh yening sampun sayaga galah katur inggih durusan.
Inggih idedani sareng sami sanewang yang titiang. Inggih punika iwau penampilan tari Puspanjali saking Banjar Wanasari Badlot. Sani mangkin ide dan sarang sami jagi iring titiang. Miar sayang tari merak angelo saking Banjar Wanasari Priyukti. Majang ring perginalan penabuh mangde sayaga. Ingin majang ring perginalan penabuh, yening sampun sayaga galah katur dorosang.
Inggih dedene sareng sami saniwang yang titiang. Punika wawu penampilan tari merak angelo saking Wanasari Priyukti. Sane mangkin jagi kelaturan antuk tari oleh tamu lilingan saking Banjar Wanasari Tengah. Majang ring pragina lan penabu Mangde Sayaga. Yening sampun siaga inggih galakatur durusan.
Dan Alvin. Inggih idedani sareng sami sanewang yang titiang. Inggih punika iwau penampilan tari oleh tamu lilingan saking Banjar Wanasari Tengah. Sani mangkin didadane sarang sami jagi iring titiang. Miar sayang tari tenun saking perwakilan PKK Wanasari Tengah. Sadeka iringin untuk kumpulan saking kumpulan gong tengah kerambitan. Majeng ring perginelan penabuh mangde sayaga. Ingin titian unas tepuk tangan yang meriah untuk tari tenun saking perwakilan PKK Banjar Wanasari Tengah. Majeng ring perginalan penabuh yening sampun saya ke galah katur durusang.
Inggih dedene sareng sami saniwangi yang titiang punika wiwawu penampilan tari tenun saking Banjar Wanasari Tengah. Sane mangkin jagi kelanturan atuk tari Margapati saking Banjar Wanasari Baleran. Sane kairingin antuk tabuh saking Sangar Naya Genggong. Majang ring pragina lan penabuh. Mangda Sayaga. Inggih selanjutnya titian unas tepuk tangan yang meriah majang ring perwakilan saking PKK Wanasari Baleran sane jaging aturang tari Margapati majang ring perginalan penabuh galah katur inggih durusang.
Inggih dedani sareng sami sanewangi yang titiang punika wawu penampilan tari Margapati saking Banjar Wanasari Baleran. Sanemangkin jagi kelanturan untuk tari kasmaran saking Banjar Wanasari Priyukti. Sanik kairing untuk penabuh saking Gong Tengah Kerambitan. Majang ring pragina lan penabuh Mangda Sayaga. Yening sampun siaga galakatur inggih durusang. Merasa kehilangan di mobil kita beri ring posko menipisan saya merasa kehilangan kunci mobil mangdang reres beri ke posko semua.
Inggih idedani sareng sami sanewang yang titiang. Inggih punika iwau penampilan tari kasmaran saking Banjar Wanasari Priukti. Inggih dedane sani mangkin jagi kelanturang antuk tari condong saking Banjar Wanasari Belodan sane kairingin antuk penabuh saking Sanggar Naya Genggong. Majeng ring pergina lan penabuh mangde sayaga. Inggih titiang lunas tepuk tangan yang meriah majeng ring perwakilan Banjar Wanasari Belodan antuk tari condong sane kairingin antuk penabuh saking Sanggar Naya Genggong. Majeng ring perginelan penabuh yening sampun sayaga galah katur inggih durusang.
Inggih dedane sareng sami saniwang yang titiang, punika wawu penampilan tari condong saking alit-alit Banjar Wanasari Belodan. Sanewangkin jagi kelanturan antuk tari legong mesat saking Banjar Wanasari Baleran. Saneka iring antuk penabuh saking gong tengah kerambitan. Bajang ring pragina lan penabuh mangda sayaga. Yening sampun siaga inggih gala katur duresang.
Inggih, idedeni sareng sami sanewangi yang titiang. Inggih punika iwau penampilan tari Legong Masatyo saking Banjar Wanasari Baleran. Sani mangkin ide dani sarang sami jagi iring titiang. Miar sayang sesolahan jauh manis saking Banjar Wanasari Belodan sani kairingin antuk penabuh saking Sanggar Nayegenggong. Majang ring perginalan penabuh Mangde Sayaga. Inggih yening sampun sayaga galah katur inggih dorosang.
Cek. Cek. Angge matur semua majang ring sanggar naya genggong saranggong tengah keramitan matur semua banget telah ring semeton sinarang sami ibu-ibu sarang sami telah ale-ale duwene sejabak desa Pekraman Wanasari telah ring adik-adik mahasiswa KKN Universitas Hindu Negeri Gusti Bagus Sugriwo antun nyarengin telah inggian ayayan duwene sarang sami. Inggian Rahina Benjang, wenten malih kelanturan inggian tari-tarian. Inggih punika kering oleh Sanggar Seni Madulingga. Sarang Sanggar Hari Dwipa Gamelan Grup. Nika jagi ngiringan inggian tari-tarian Puspanjali Wanasari Blodan. Baris Tunggal Wanasari Baleran. Cendrawasih, Wanasari Tengah, Tarian Trunajaya, Wanasari Tengah, Taler Barong. Lanturan, Sanggar Hari Dwipa Gamelan Grup, jagi ngiringan tarian Sekar Jagat, Wanasari Tengah, Tarian Condong, Wanasari Baleran, Tarian Merak Angelo, Wanasari Tengah, Putri Angangsuh Banjar Priukti Taler Barong. Titian Unas mangde majang ring warga Wanasari Sinarang Sami Rahina Benjang Taler Kelanturan inggian pementasan tari-tarian Riki ring Kayangan Pusah. Anggih matur semua majang ring semeton Sinarang Sami taler alit-alit duwene sampun nyarengin ngaturan ayah Rahina mangkin. Mangda puput titian unas mangda ngelantur ngeranjing jagi wenten pica Bogor Sumatera. Suksma. Agi atur berkiling titiang majang ring semeton lanang-lanang Banjar Wanasari Tengah Hamongan dalar ale-ale duwene medang sia titian unas sayah yang duwene jagi makte inggian gamelan makte kejaba sisi unggahan ring kendaraan saning sampun siaga. Talar inggian kursi titian unas semeton lanang Wanasari Tengah mangda genahan walian genah kursi ini wau kegenahan sani ring ajeng panggung mangda kewalian rentukan Rahina Benjang talar winten pelen pemargi karya galah sore jagi kelanturan pelen acara nganyarin.